Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме пулӑшакан патшалӑх программи ялсен сӑн-сӑпатне палӑрмаллах улӑштарать. Тӑвай тӑрӑхӗнче кӑна кӑҫал 12 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тӑваҫҫӗ. Районти ҫӗнӗлӗхсем пирки Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Чӑвашсен чылай мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗ ҫуралса ӳснӗ Енӗш Нӑрваш ялӗ иртнӗ ҫулсенче самай илемленнӗ. Пӗлтӗр кунти культура ҫурчӗ умӗнчи ача-пӑча лаптӑкне ҫӗнетнӗ, садике тӗпрен юсанӑ. Нумай пулмасть Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк тавра хӑтлӑ сквер тунӑ. Малтан кунта йӗпе-сапа чух пылчӑк ҫӑрӑлнӑ. Ку вырӑнта брусчаткине сартӑмӑр, шыв юххисене туса хӑвартӑмӑр. И ҫак вырӑнта халь ӗнтӗ хӑтлӑ вырӑн пулать малашне пирӗн. Пӗтӗм ял халӑхӗпе ҫакӑнта кӑвак чӑрӑшсемпе туйӑ йывӑҫӗсем лартасшӑн. Енӗш Нӑрвашра халӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пулнӑ пӗр ветеран пурӑнать. Асӑну комплексне ҫывӑх вӑхӑтра уҫма палӑртаҫҫӗ. Унччен вара кунта саксем вырнаҫтарӗҫ, выльӑх кӗрсе ҫӳресрен сквера хӳме тытса ҫаврӑнӗҫ. Палӑк умӗнче сӳнми ҫулӑм та пулӗ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑк пуҫлӑх хӑй умне пысӑк тӗллевсем лартать. Ҫитес ҫул ялта Иван Яковлев тӑрӑшнипе уҫнӑ шкул ҫуртне юсама палӑртнӑ. Федераци пулӑшӑвӗ 7 миллион тенкӗпе танлашӗ. 115 ҫул каялла хута янӑ пӳртре халӗ историпе асӑну музейӗ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне 1300 ытла ҫын пурӑнакан ялти шкула юсасшӑн. Ку тӗллевпе республика хыснинчен 24 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Тӑвайӗнче вара стадионта ӗҫ вӗрет. Кунта асфальт сарса чупмалли ҫулпа тротуар тӑваҫҫӗ. Спорт лаптӑкне ҫӗнетесси 3 миллион ытла тенкӗ кайса ларать. Сывлӑха ҫирӗплетмелли ытти объектра та хӗрӳ тапхӑр. Чӳкҫырми ялӗнче спорт зал тӑррине ҫӗнӗрен ҫӗнетсе витеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Тӑвай ялӗнче хоккей площадкине туса лартрӑмӑр кӑҫал. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ, виҫӗ ялта эпир масарсене, хӳмесене ҫӗнетсе ҫӗнӗрен тытса пӗтертӗмӗр. Владимир Алексеевич культура ҫурчӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Ҫӗнҫырма ялӗнче, сӑмахран, ултӑ миллион та 700 пин тенкӗлӗх ҫӗнӗ клуб тӑваҫҫӗ. Ку ҫурта тума пуҫланӑ эпир. Паянхи куна ӗҫсем питӗ хӗрӳ пыраҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене пирӗн декабрь уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Тӑвайӗнчех нумай пулмасть Коопераци урамӗнчи ҫирӗммӗшпе 22-мӗш ҫуртсен картишне ҫӗнетнӗ. Пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли ятарлӑ программӑпа 3 миллион та 700 пин тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Манда кунта япӑхчӗ. Халь йӗркеллӗ, мана килӗшет. Машина лартма та вырӑн пур. Стоянка туса пачӗҫ машина валли. Ҫурт картиш, конечно, питӗ хитре, лайӑх улшӑнса кайрӗ. Ачасене вылямалли, чупмалли, кунта ҫӳремелли, перете ҫӳремелли, вон тротуарсем туса пачӗҫ, питӗ лайӑх, килӗшет. Патшалӑх гранчӗпе те тӑвайсем чылай ӗҫ тунӑ. Унсӑр пуҫне район ҫулӗсене кӑна 19 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетнӗ. Улшӑнусем ҫитес ҫул та самай пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.